wurd hjir wol coacht en drild. Ik hâld der wol fan, in bytsje oanpakke dy hap. Moai man. Dit is wol fjoerich fuotballen, hè? Lekker, hè? Fabi fan it elite team. Ja. Oh, kletsen, klets, klets, klets. Goeiemoarn, in nije dei, in nije vlog. Wy binne hjoed yn... Feens. No, wy binne yn Kollum. Mar it is... By Feens, ja. Feens is in fuotbalakademy. En hjoed is der in matchdei, dêr koest dy foar opjaan. En dan kin Sake hjoed allegear lekker oefeninkjes dwaan, fuotbalje, no hielendal syn ding. En hy gie oars altyd natuerlik nei de fuotbalskoalle yn Drachten. Mar wy seinen, wy wolle ek wolris even ergens oars sjen. En dan kinne we hjoed ris even sjen, is dit wat foar Sake? En no ja, miskien dat er hjir dan wol hinne giet. Dus wy sitte hjoed wol even sjen. It is hartstikke moai sinneskyn waar. Wy seagen al springkessen en alles, dus... Ja, dy kinne we mar ek opsette. Der sit in haai boppe. In haai, ja. Dus ik tink dat we ús hjir wol fermeitsje. Us Ielo is ek mei. Ik wit net, dy hat har wat ferstoppe. Dus even sjen oft se der ek is. Kiekeboe. Oh ja! Ja, en dat is wol jammer, dat moatte we misse. Mar Jelke is hjoed te karten, dus mar we gaan even hearre hoe't dat gien is, hè? Ja, dy is mei in pear kameraden docht er in uersrace yn Ulrum. Dus ja, ik kin mar op ien plak tegelyk wêze. Dus hjoed bin ik hjir yn Kollum by de Feens Voetbalacademie, de matchdei. En sa giet lekker? Fuotbalje. Fuotbalje. VV Kollum. Moat even sjen wat hjir allegear is. Mar hjir ris even sjen, Illy, this is cool. Dy is fet. Nou, we moatte earst mar ris even op 'e list sjen, Sake, hoe en wat, wêr we wêze moatte. Ik sit by België. België, kleedkamer 5. Ik heet Sake Thomas. Oh, het zit bij mij niet. Echt? Hoe heet jij? Nou, dat is toch leuk? De twa flechtjemantsjes. Nou, best. Leuk, Sake. Team België. Heesje. Dizze. 5. Ja. Bist allinnich? Ja. Dan kin de kamera oan bliuwe. Nou, dan even de fuotbalskuon oan tinke. Ja. Ja. En welke? It wie kunstfjild? Ja, foar my wol. Dat was die jongen. Zeg maar vergeten. Oké, best. En dan ik ook hjir mei op het veld. Ja, en hat oaren dan going. Kinne we dy tas hjir litte of moat dy mei? Het is ús boks, dus ik tink dat se hjir wol litte kinne. Ja, toch? Ja. Allinne dy fleske wetter, dy kinst oan de sydkant wer ris delsette. Ja. Best, lit ik it spul hjir stean. Klear foar? Ja. Oké, gean we nei bûten even sjen. En in bakje kofje heljen. En ik wil Koffie, koffie, koffie. aansnoepje. En do meist aansnoepje drinken, zeker. Ja. We hebben alles koffie. Koffie, koffie, koffie. Koffie, koffie. Wat is er voor lekkers? Broodje ham. Broodje ham. En Hilde, wat is er? Banaatje. Lekker, lekker. Ja, ja. Ja, drukken. Ja, daar gauw op. Gauw sitten gean. Wol foarsichtich, ik wit net hoe mâl it giet. Krekt wat. Nou, en daarachter op it keunstfjild binne no de jongsten dwaande. It giet per leeftiid. De jongsten moasten it betiid. 2017 is dit folgens my. En Sake is fan 2015. Dy moatte moarn om 10 oere moat der yn Allinne mar seis kear seis. Ik wit it net, ik ha gjin idee. Sei je dat? Seis kear seis. Oh. Dat stie op ús buordsje, mar wêrom? Do moast om 10 oere moast do yn dyn kleedkeamer wêze en dan wurdst dêr weihelle. Ja, sayts. Ja. Ik kin noch wol even mei Hilda boartsje. Foar Hilda ek wol leuk. Wat ha we hjir? Oh, ja. Oeh, dit binne grutte stappen, ja. Ik wit net iens dat sy dit Nou, se kin ek wol tuskentroch stappe, hinderet niks. Die draait die net? Nee, die draait net. Moat mem dy in hantsje jaan? Wol in bytsje lestich, tink ik. Of kinst der wol by? Ah, Sake! Oh, gau, Sake. Sake moat him even los litte, oars wurdt it wat te mâl. Ik kin net. Sake is der hast, moatst even wachtsje. Bist hast oan de beurt. Ja, no kinst it tou. Se pakt mei twa hannen. No moatst der even sjen, do kinst der gewoan by, hé. Ik wol der by. Goed zo. Dit is ik ben blok by dy. Dit is wol knap fan dy. Kinst ek nei dizze ta? Ik ha dy. Goed zo, meid. Oh, ja, bist der hast? Dat is leuk, hè? Dit hier werkt een keer bij Gran Canaria. Ja, dat is ek sayts, hè? Ja. Nou, kom maar net in Big Bro. Kinst derop komme of moat ik dy derop tille? Oh, earst op de paddenstoeltjes. Wow, dat wie knap. En dan Soe dat lukke? Ja, knap hear. En no wer. No wer werom. Huppatee. En dan dy. En dan dy. Ja. Oeh, noch ien. En dan dy. Nou, mar sjen. Tada. Ja. Kom maar. 1, 2. Dat is iets langere fuotten, hè? Noch in kear dêrop. Ja, dat die ik noch in kear. Nou, wy ha Sake nei de kleedkeamer brocht. Dy wurdt sa ophelle. Kin Ylde noch moai in rûntsje op springkessen. Is it grut, hè? Gean der mar trochhinne. Wol moai dat dit derby is, no? Nou, ik bin benijd wat se hjirby opkomt. Lytse fjoerfretter sit wol oprêde, tinkst? Dêr giet se. Lukt it Ylli? Goed beethâlde? Goed sa meid? Ja, bist der hast? Sjen oft se oan de oare kant ek wer derôf komt. Dêr is se. Oh, dy is cool. Noch in kear? Kom mar skat, bring dy nei de oare kant. Kom op memme har rêch. Ja. Mem hat toch seare? Ja, mem in bytsje seare nekke, mar sa kin it wol. Ik wil nei beneden springen. Do giest nei beneden springen? Nee, hun. Oh, hun. Die oaren. Hun, dy oaren. Ja, ik smyt dy der wer op. Nou, noch mar in rûntsje. Dêr giet se wer. Wat dochst? Oh, oh myn hat, dat is toch fierste heech. Oh ja, ik skrok erfan man. Avi. Noch ien kear dan gean we nei it fuotbalfjild, oké? Dan moat Sake eh, moai, dan kinne we haar wol wer even. Zullen we hier een rûntsje dwaan? Ja, meist noch in kear, meist noch in kear. Meist noch ien kear, sjogge we even by Sake en dan gean we aanst wer. Ôfpraat? Oké. Wol hiel leuk dit, Sanne. Mar net sa heech springe, hè? Man, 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 mem skrok er in hoedje. Jonge, jonge, jonge. Nou, gaat u maar. Dêr is se wer. Oh nee, dêr giet se wer. Oh jee, oh jee. Wow! Dat gie goed. Sille we no by Sake sjen? Ja. Ja. Nou, dêr komme se oan, Ylli. Dêr komme se. Moaie flaggen. Woe! Sake! Nou, hjir stiet Sake. Dy hat in hesje oan mei nûmer trije derop. Is it in aike? Oh, lekker man. Gean we nei de folgjende wedstriid fan Sake. Tsjin de gele hesjes. Nou, dan sjen hoe't dat eh, hjir giet. Hy wurdt hjir wol coacht en drild. Ik hâld der wol fan. In bytsje oanpakke dy hap. Echt it fjoer der even úthelje. Dat is wol moai. Jason! Jason! Oké jongen, kom maar, erop. Goed zo. Jammer. Mooi man. Dit is wel fjoerich fuotballen hè. Lekker hè. Fabi fan it elite team. Ja. Fynst it leuk? Oh jongen, klotst deroer. Aan wat. Zet hem op jongen. Ik heb de helft op de Volle willep op. Ja, man. Andere kant, andere kant. Scoren joh, scoren! Oh, weer een corner! Ja, do bist ek fan Feyenoord, dat sjoch ik wol. Ja, Ildo ek hè? Ildo ek sa graach Feyenoord pakje. De saak is foar Ajax. En we hebben nog volle meer. Ja. Goed zo. Spelen, spelen! Oh, goeie goal, Hoppa. Klasse, jongen. Nou, wat kin jim goed diele, man. Jim binne wol matties, of net? En se ha wer eefkes in oerlis. Bytsje drinken? Ik ha him hjir oanklikt. Wist ik wel, we gaan het veld aan. Ik ken wel van jullie, jij was bij ons in de klas. Nou, set him op, jongen. De lêste wedstriid. Hey, laat hem lopen. Jongen. Jammer, Sjaki. En het zit erop, leau ik. Hartstikke leuk. Ik ben nou heel benieuwd wat Sake ervan vindt. Nou, en Ildo wurdt ek fermakke. Der sit hjir moai yn de boarterstún, dus ja, ideaal sa. Dit is gesellich, Ildo. Is in freondintsje fûn. Dat is te leuk. Ik sta zitten. Dêr komme de jonges it fjild ôf. Ik bin hiel benijd wat er derfan fûn. Ah, ah. Hey. Nou, wat fûnst derfan? Tredde wurden. Echt? Ja, fan de seis. Nou, sjoch. Mar wat fûnst derfan? Dat freget mem har ôf. Ja, fûnst it leuk? Ja. Moai man. Wurch? Wie wol waarm, man, hè? Nou, moai man. Nou, en no natuerlik noch even springen. Oké, ik bin no by de stormbaan en ik wol jim even meinimme der hinne. It is allinne in bytsje wiet, mar kin wol. Hjir giet it omheech. Lekker omheech. Dit is een bytsje muoilik. Ja? Wat is dat dan? Dan ga ik naar beneden van de glijbaan. Doei doei. Go bal, go bal. Oh, kletsen, klets, klets, klets. Nou jongens, wat ha wy in skitterende moanne hjir hân by Veens Voetbalacademie. Sake fûn it hartstikke leuk. Ildo hat it fermakke, se ha hjir fan alles organisearre. Dus. Ja, wy sille wol sjen oft Sake hjir op de fuotbalskoalle sil of net. Dat moatte we it even thús even oer ha. Mar foar my is dit wol goed befallen. De bern genieten noch even, ik geniet noch even. Foar no soe ik sizze, fûnst it no in leuke vlog? Abonnearje, set in blau tomke omheech en ferjit net de tsjil te downloaden foar dyn tablet of telefoan. Oant nei tsjitsvlog. Hey hoi!